Dwutygodnik Gala po raz 8 zorganizował konkurs Róże Gali. Nagrody zostały rozdane w 6 kategoriach: debiut, film, teatr, media, muzyka oraz literatura. W tym roku została powołana kapituła, która wraz z czytelnikami zdecydowała, komu przypadnie Róża Gali. Ta rola dawała, stawiała przede mną zadania, jakich żadna inna rola do tej pory nie stawiała. Tam trzeba było i zagrać trochę historycznego kina i trochę takiego bohatera, który nie jest zbyt sympatyczny, co mnie się rzadko zdarza z tego, co mnie proponują, i takiego bohatera, który jest trochę alkoholikiem, i takiego, który śmieje się, płacze, różne ma ciężkie zadania, krótko mówiąc. Więc dla aktora to jest nie lada gratka, bo szuka zadań, których jeszcze nie grał i które są dla niego wyzwaniem, których nie wie, jak zagrać, więc od początku w ten film bardzo wierzyłem, trzymałem za niego kciuki i się dość do niego mocno przygotowywałem. Dzisiejsze wyróżnienie zachęci Panią do kontynuacji pisania tekstów do swoich piosenek. O Jezu, nie mam pojęcia. Nie myślałam o tym w momencie odbierania tej nagrody. Zdecydowanie większą przyjemność sprawia mi komponowanie piosenek niż pisanie tekstów, ale to, że zostało to docenione przez galę i przez moich fanów, myślę, że zdecydowanie mnie zachęca do tego, tak. To jest niemożliwe, słuchajcie, żeby tworzyć, moim zdaniem, rolę zupełnie wyabstrahowaną od nas samych. No nie można wyjść z siebie i stanąć sobie z boku, żeby tworzyć rolę czy postacie. To zawsze jest tam jakaś taka odrobina własnej osobowości, poddana oczywiście obróbce i pracy nad rolą. Ale to jest chyba nie do uniknięcia. Mi to zawsze pomaga, gdzieś tam też szukanie w sobie, bo też nie lubię, żeby te moje role były wyabstrahowane zupełnie jakby ze mnie samej, bo byłoby to po prostu oszustwem i byłoby to nieprawdziwe. Gdzieś tam przefiltrowane przeze mnie samą powstają te twory, sobie potem łażą po świecie i Ewka też taka jest.